Ma, asoi 10 taka mano norok? Hwnkhe hello, Munai Dara, tei ani se kotor dadu, tei yong songno khulumma yapharo, ani obo vlog channel o. Hwnkhe puila to happy Holi jotono, happy Holi everyone. Hwnkhe ang tabuk, ang to Holi rok sma thwngra kha, tabuk thangwi tongo hospital no. Duty no ta. Hwnkhe puila to babuno tunui tarpor hospital thangnai. Naigre juri hospital thangwi juri break time manwi juri sarigo thangnai hwnkhe to Holi thwngnai sarigo phano. Hwnkhe ang jeswk phunuk mansak phunukmano Holi rok bahai. Hwnkhe norok nai tongnai tabuk thangre. A few moments later. Hwnkhe tabuk bo sir song kisa mane abo nwngna bagwi thangde borok cha nwngnani. Hwnkhe ang oro mane khogwi se tongo, mane ulo sir o biri nugwi jole saniya tere jolijakno. Abo tophano mo ang chance manwi se mane khogwi se tongdo sir no ta sadi. Hwnkhe tabuk bo obo ta office o. To omo udbodon kwtal wngmani, to waisa. Khe ang phunukmano, ang kisa, ang aswk joto phunukma ang, ang jeswk phunukma khe phunukmano je hospital o chwng tamo tamo ma khai, abono ta. Khe naidi, ko ang ophran vlog phunukmano je mo khe SBO test khaimani, ko tamo tamo tong naidi. To oro bo Holi ni rong tongo, ko. Mo khe centrifuge khainai, ko thwi, thwi, thwi tola, aboni siram siram sa khai di kata. Jori Holi thwngla khe oro thwi nai phano lato ri mano. Mo khe ko MP test khaimani mane malaria rok ta. Tini ni ang aswk samung khaikha. Tei kaisa, kaisa swtwi no abo khaikha. Swtwi ni khe mano ang. Omo khe swtwi si do. Siri swtwi bahai wngwi thang. To gani le bahai office mo hai tongo. Tei sing naikhe. Pore tongo ambulance rok emergency jikunu patient rok accident wngjak jori serious wngkha o ambulance bai twlango ta. Oi abo Bisramganj bazar ei abo. Thojon masa patient bwrwi riphunani phaimani. Khe chini boss song se chanwng thwngjak. Khe to ani to aswk khomda kwrwi je riphurok rohornani. Khe ba mane kaisa aboni kaisa guruni permission sara riphurok rohormaya. Khe abono guru phaikha thung naising tong. Ih, borok biyang chanwng thang tongmani to. Ih, o dogano. Hwnkhe ang mane ani jora tei ang jeswk phunukmani phunukha, bono hamya rok ta uansukdi. Tang hwnle bisi phunukha ulo mane complain phano khlai mano. Tang hwnle omo to personal babe chwng to aborok test ma khaima ba. Khe jori ani sir rok nukha biro mane chwng mano. Abono ang phunukliya jeswk khe mask bo mane chwng to o mane pore pore test ma khaima khe always chwng mask thumma tong ta. Tang hwnle jete a bacteria rok jate sak bising habya khe mane habwi rok mai wngmani bo no busi abo se khe aswkno khe ang jori mane duty mane half time wngwi ang jori Holi rok bui thwngmano, mane bui Holi thwngwi tongkhe ang phunukma khe mane phunukni man jori phunukma khe ang chesta khai je phunukmani. Khe aswk do. Khe ang mane bui Holi thwngma rok phunukma phunuk chini ta. Khe aswk. 6 hours later. Khe duty to paikha, khe tabuk nogo eko sokpainai twi rok tububaikha. Khe abono mane bokhorok samani, khe bondhu rok bai mane kisa Holi enjoy khai, khaina tongmani khaisi manglakha. Bokhorok samani tam jani ani kaisa mane problem tongo ta je mane 1 month por por bokhorok sao. Abono doctor bo phunukna hwnmani jora maya wng tongkha abono. Khe tini to video khai manglak khe khwna, khwna mane phunuk sinai tei bai khe Holi rok abo mane ang bo thwngnai khe bai khe Holi enjoy khai phunuk sinai. Khe tang hwnle khwna to Sunday khe to Sunday o to ani duty kwrwi khe abono khwna waisano khwna malai sinai. Yo. One eternity later. Ma, asoi 10 taka man norok. Taman Hindi gana khoro sabile. Kokborok. Kokborok gana halo bolo. Takulu bala. Takulu. Gan se mangra ya borok se dul mwsana khu. Takulu bala. Takulu bala. Morong kha munaisong Holini bagwi borok dul bina phailaijak. Ang khe basa dorok se brush ma khaya kho eko. Khamar nongni. Ne, cho ne, ho ne, tang khar se, cho se ne, ripik ne, ho ne. Khitar ne, ho ne. Ripik, ripik, than, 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 ripik ne. Than ne. Tang khar se khitob le. Cho ne, kene. A few moments later. A few moments later. Do vlog khai tongo, eko ne bi ani vlog. Masa, masa. Oh, bahai bwrwi hamnai gre. Kala chasma. Kala chasma. Chasma nekla. Arba. Ei, chwng tabuk Holi enjoy khai tongo. Oi, saka sabsore. Ke, nai tong de, phurung nai, kha. Ei, lama ta ro, lai re khe tong lai grai. Lai re khe tong lai grai. Hingke tabuk to nogo sokpaikha, Holi rok thwngbai, twi rok tugui paikha, fresh bo wngkha da. Hingke ang Holi thwngma khe video se khaimaliya. Khali mane ang je aborok o mane photo rok bujang simi se mane rima rikho ta. Mane somoi se kwrwi thwnglaimani hai thwnglaimani hingke hambai norok mane support rok phunukma bagwi hingke tei kisa kok sana muchung kha je ang bo mane Instagram rok thwngo hingke norok bo jodi Instagram ano follow khai muchung khe ani o tola bung ri mano follow khai te hingke tei kisa kok support rok phunuk kisa tang mole kisa channel kar muchung ta ang bo khe subscribe khai ta kisa maya doya khai. Khe hambai, khe next vlog o nuknai, mane ek dui din, mane regular, mane ek din por por nukya phano ek dui din por rok nugwi manai ta. Khe next vlog o malai sinai. Tata, Joy Hind.